Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine, l'artiste de la semaine qui quelquefois se fait de l'autre côté, mais là aujourd'hui, pour l'occasion, on l'a fait ici, ici, parce que dans l'artiste de la semaine, cette semaine, de samedi au vendredi prochain, on reçoit une personne qui nous vient de Sainte-Suzanne et puis après qui fait du séga. Eh bien, son dernier clip vient de sortir, il s'appelle Bondié pini pa galé. Nou néna avèk nou isi zordi Jean-René Hoareau. Bonjour Jean-René. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Bonjour tout demoun i gard anou. Bin, lé la, mon frèr. Lé la, lé la. Ou sort Sainte-Suzanne mèm, ma pa tronpé, non ? Non, bin, laba mèm. Hein, parske ma grandi Sainte-Suzanne, ma touzour koni Sainte-Suzanne. Mi koné. Bin, touzour mèm. Sainte-Suzanne, Vilaz dé Pré, la vil, tousa. An vil. An vil. Ouais, an vil, ou vil Sainte-Suzanne, a koté légliz, partou la. Partou la, mé lé la. Hein. É d'in kou, la pas dan in émision avèk nou, ma di konmsa ke mi koné aou bien dopi tan pti. Oui, oui. Dopi in bout tan, koi. Ouais, ouais. Parske aou té dan tout Radio Crochet. Ah, sa lé sir. Hein ? Bin, moin la débit ladan mèm. Ou la débit dan Radio Crochet. Moin la débit ladan mèm. Apré, bin, a in moman doné, a fors shant Radio Crochet, mi di, bin, in zour, bin, ma sa fé in afèr par moin mèm. Ouais, ouais. É la di, pa kapab, lé mor san éséyé. Moin la éséyé, mé moin la réisi. Ouais, ouais. É ou la éséyé, ou la éséyé shant séga, parske dopi lontan ou té shant séga osi, ou ? Touzour été in ségatié, moin. Touzour été in ségatié, hein ? Voilà. É lontan ou té fé dé ropriz de séga, ou té shant séga lézot, kan ou té fé Radio Crochet, tousa. Voilà, bin, variété. Hein ? Sé variété, hein ? Bin, lontan, moin té shant Adélaïde, Harry Payet, hein, sa bann dé shantèr ke zot morso té plé amoin. Épi té, sé inposib, morso la pa dir pou fé. Ouais. Apré, kan ou ariv dan Radio Crochet la, hein, ouais, i fo fé atansion parske i fo ke lorkès i koné bien le morso. Sinon la, ou pé bien shanté, si lorkès la mal, machin la, demoun i vot pa pou. Bin, zistoman. Demoun i èm pa le morso. Voilà, parske ladan, i dépan le piblik. Ouais. É na demoun dan le fon ke sak i koné la mizik, li koné kisa la fé kanar, soi le shantèr, soi lorkès. Mé sak i koné pa, bon, aou shantèr, ou sak i mokataz. Ah oui, aou pas dovan, hein. Sa, ou lé sir. É sé konmsa dan lémision L'artiste de la semaine. Parske dan L'artiste de la semaine, la, kan ou vien, ou vien pou koz de ou, bien sir. Voilà, bien sir. Hein, parske ou la sort in klip, oubien ou la sort in album, ou la sort in klip dernièrman, Bondié pini pa galé, hein, ke nou la u lokazion de voir sur Kanal Austral é sur Piment TV. Mé sé osi pou parl dé zot pèrsone ki antour aou, bann zartis, bann mizisien la. Pèrsone i koz pa de zot. Voilà. Hein ? Bin, anou, anfin, anou, mi parl anou, parske anou, bann zartis KDM Family. Ouais, ouais. Bin, tout demoun i koné, kan ou parl KDM Family, i koné Moustapha Badi. Ouais, ouais. Hein ? Donk, bin, nou mizisien, sé Alain Ramanisum, ouais, le group Ravana. A Maurice, laba ? Voilà. Ouais, ouais. Mé, bin, kan nou vien avèk nout morso, mi vien isi, moin. Mi vien isi avèk Moustapha. Mi shant le morso isi. É apré, nou anvoy Maurice, é banna laba i konplèt tout. Hein, hein. Donk, ou pran la priz de son, anfin, la voi isi, lé fé isi. La voi, la mizik osi isi. La mizik osi ? É laranzman, banna i fé laba. Ouais, ouais. Apré, bin, kan i ariv, i rès aou mèt la voi dedan. Ah ouais, donk, ou pran in voi témoin, ou mèt desi, anvoy laba, i rofé tout la mizik, pi kan ou ariv isi, la, ou na la bone mizik, é la, ou poz la voi solman desi. Lé konmsa. Ah ouais. Bin, donk, isi, la, nou donn la voi de baz, nou apèl sa, hein. Ouais, ouais. La voi de baz, bin, apré, banna, zot i travay desi out mélodi. Ah ouais. Épi laranzman. Ah ouais. É kan i ariv isi, bin, ou mèt kas out tèt, ou rant. Ah ouais. Mé sak i vé dir ke konm moin la vi dan le klip, hein, Bondié pini pa galé, ke nou va voir dan in ti instan, la. Ladan, na kèlk mizisien, bann mizisien de la dopi lontan ke ma rokoni, ma rokoni par égzanp Jean-Marc Fahin, hein, ki té in dé pli dé batèr. Oui. Sé in batèr, sa, hein ? Ah, bin, lontan, hein ? Voilà. É mi koné pa zordi koman i lé, mé non, ma koné kan moin té in pé pli jenn, la. Jean-Marc la touzour son kou d'sèl mèm. Ah, bon. Dopi komansman mèm. Ouais. Mé zistoman, le klip la, parske Jean-Marc, sé in marmay la kour. Ouais, ouais. Nou lé ansanm toultan. Demoun Bel Air, Sainte-Suzanne. Voilà, Sainte-Suzanne. Bin, tou lé samdi, nou lé ansanm. Nou fé in ti bèf é kraz in pé la mizik. Bin, apré, kan ma fé mon klip, mi di, bin, Jean-Marc, bin, alon, bin, li di, la pa de problèm. Hein, hein. Bin la, nou la parti, nou la fé le klip. É Jean-Marc la touzour son, ah ouais. É i ariv azot défoi de zoué osi avèk dé mizisien ot ke le group Ravana, par égzanp, kan ou lé dan KDM Family, hein. Oui. Mé défoi, i ariv azot de zoué in pé avèk Jean-Marc, avèk dot morso, dot zartis konmsa. Bin, toultan, parske lorkès an studio la, li akonpagn anou. Ouais. É apré, nou sava, nou sava, nou. Ouais, ouais. Voilà, li lé la pou akonpagn anou, apré nou sava lot koté. Lorkès studio lé diféran, lorkès de sèn. Bin oui. Hein, pa parèy. Bin, li vien pa avèk nou sir sèn. Li vien pa avèk zot. Voilà, bin, donk, apré, anou, bon, nou rod nout mizisien, nou travay le morso. Ouais, ouais. Apré, kan néna in ti zafèr pou fé, bin, nou sava, nou fé. Ouais, ouais. Hein, é Jean-René, si nou lé la zordi, hein, artiste de la semaine, hein, kan mèm, hein, tout la semèn, hein, sé pou parl de out morso k'ou la sorti dèrnièrman, la, hein, Bondié pini pa galé. Alor, sé koi se morso Bondié pini pa galé, la ? Sé in ékspresion kréol déza, sa, non ? In ékspresion kréol, in pé sa na lontan. Ouais. Mé déza, in jenn marmay konm la, kan li va antann Bondié pini pa galé, li di, bin, kosa boug la pou di la ? Oui, kan mèm. Donk, li koné pa. Li koné pa. Bondié pini pa galé. Mé kan nou té pti, nou té di sa, bin voilà, ou koné kisa nou té di sa, nou ? Hein ? Momon té di anou sa. Hein ? Atann, ou alé fé ousa, Bondié pini pa galé, waouh. Bin, moin, moin la ramas lo mo la. Apré, moin la fé in séga la dsi, parske ou koné, néna demoun i kalkil, Bondié i dor, oubien li égzis pa, mé li lé touzour la. Ouais, ouais. Si ou fé di bien, lé bon, mé si ou fé di mal, in zour sa gouté. Bin ouais. Bin, sé pou sa i apèl Bondié pini pa galé. Bondié pini pa galé. É dan mon morso, moin, sak mi rakont, mi rakont, bon, néna demoun, li néna larzan, li néna gro loto, li néna métrès, fanm dan la kaz, é li fé pa in kont avèk. Ouais, moin la antandi lo morso, moin la bien ékouté. Dayèr, i fo ékout lo morso, parske lé komik kan mèm, lo morso, lé bien. Ouais. Bin, donk la, sé la ke, kan demoun va ékout sa, va di, bin, té, bin, lé vré sak boug la i di. Ouais, ouais. Ou konpran ? Mé sé sa, lo... Li va péy sa apré, ayèr. Bin, li va péyé mèm, de tout fason. Li va péyé mèm, hein. Li va péyé. Mé sé sa, i apèl Bondié pini pa galé. Ouais, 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 ouais. Mal antandi sa, hein. Madam dan la kaz i souf, ali avèk métrès déor, métrès lo pié si tablo de bor. É li sa Madagaskar, Moris, partou, oui, li bakay partou. É la, li vé la sèn an or, li vé sou lé talon. Ouais, ouais. Lot laba, pou sa, pou manz rougay zaran. Sa, li, pétèt, sé li ki manz rougay zaran, sa. Ouais, ouais. É ki la ékri morso la ? Ou mèm oubien ? Bin, moin mèm, moin lé otèr konpozitèr, na lontan. Ouais, ouais. Donk, bin, tout mon morso mi fé, sé moin ki ékri. Sé ou ki ékri. Voilà. Hein ? É la, koman ou fé se morso la konmsa ? Ou inspir aou de koi ? De la vi de tou lé zour, du vécu, mi koné pa, pétèt de ou mèm osi. Bin, moin, mi tir parol loin, hein. Tir parol loin. Parske moin, mi di, bin, kan mi fé in morso, mi vé kan demoun i ékout sak mi fé, li voi ke lo boug, li di pa ninport kosa dedan. Ouais, ouais. Ou konpran ? É parske, bon, la, lé pa in kritik ke mi fé, mé in romark ke mi fé. An se moman, na plizièr shantèr, i pran in pé parol inn é lot, ou konpran la ? Je t'aime, mi èm aou, mi love aou, tousala. Mé amoin, moin la pa dan trin konmsa, moin. Amoin, mi préfèr fé in afèr ke demoun i koné pa, kan i antann, i koné lo boug la parti rodé. La pa trouv sa atèr la. Dakor, alor, ok, alor. É Bondié pini pa galé, sé dan in album ke ou la sorti sa, oubien sinon dan lo konpil, Lé dan lo konpil Family. Family. Ah, Séga Family, non ? Séga Family, oui, volume 1. Séga Family, volume 1, ouais. Lé ladan. Dakor. Épi, bon, bin la, an se moman, sa, an 2016, bin, nora in best-of la, sétadir. Dakor, alor, lé bon. Donk, ma romèt tout mon bann ansien morso avèk in pé nouvoté. Dakor. Épi nou fé in best-of. Bin, lé bon. Ékout, Jean-René, sak mi propoz, sé ke nou ékout tout de suit lo morso Bondié pini pa galé. In klip té fé par ki, sa ? Lo klip, sé mon nevé. Alor, mi romèrsi ali, sé Olivier Waro. Dakor. Sé mon nevé. Tout mon klip, sé li ki fé. Ah bon, dakor, alor. Ouais. Bin, lé bon, alor. Ékout, nou rogard sa tout de suit, alor, hein. Bondié pini pa galé, apré nou rovien apré. Alé. Koté lo frèr, kosa la arivé ? Akoz ou la tonm an dégréné ? Avan té lavé bonpé la moné, ou la zèt tousala dan zafèr la. Zordi in fanm, domin in ot. Semèn proshèn, ti rotrouv dot. Pétèt ou kroi ou lavé la kort, out kont an bank té ral azot. Gro gro loto klimatizé, lo vit fèrmé, i gingn lèr fré. Métrès la pat si tablo d'bor, fanm dan la kaz la pou pèrd lo nor. La di Bondié pini pa galé, zordi té la pou pèy ton péshé. La di Bondié pini pa galé, kout fouèt Bondié sa lé danzéré. La di Bondié pini pa galé, gard koman té la fine arivé. La di Bondié pini pa galé, si ton vié zour té la pou gouté. Métrès sava manz restoran, fanm dan la kaz, rougay zaran. Pou li sorti, fo li pran taksi. Li lav loto tou lé samdi. Madam lé zamé voiyazé. Métrès toultan la pou bat karé. Si lé pa Moris, li sava Mada. Sak dan la kaz, li asiz anta. Son bann marmay la pou pèrd lèr. Fanm la, la pou oir tout sort koulèr. Métrès si la plas i pran lèr. Fanm dan la kaz la pou oir zéklèr. La di Bondié fini pa galé. Zordi té la pou pèy ton péshé. La di Bondié fini pa galé. Kout fouèt Bondié, sa lé danzéré. La di Bondié fini pa galé. Gard koman té la fine arivé. La di Bondié fini pa galé. Kout fouèt Bondié, sa lé danzéré. Métrès na soulié gran talon. La sèn an or, sa son trézor. Sak dan la kaz, on diré lé mor. Li la poin le droi mont abor. Mésyé té amenn la bèl vi. Lé pa larzan té mank ali. Bann papang la, la trouv son bout. Zordi li la trèn sèk debout. Dan son pos li la pi in ron. Bann fanm la, la parti maron. Li la konpri son kont lé bon. Zordi lo boug la fout dan fon. La di Bondié fini pa galé. Zordi té la pou pèy ton péshé. La di Bondié fini pa galé. Kout fouèt Bondié, sa lé danzéré. La di Bondié fini pa galé. Gard koman té la fine arivé. La di Bondié fini pa galé. Si ton vié zour té la pou kouté. La di Bondié fini pa galé. Zordi té la pou pèy ton péshé. La di Bondié fini pa galé. La malédiksion pou monté si toué. Eh ben, nous revoilà après ce clip de Jean-René Waro, Bondié pini pa galé. Bondié pini pa galé. Bondié pini pa galé. Ou lavé in ot klip avan, sété Batay Kok ou, hein ? Kok Noir, oui. Kok Noir. Kok Noir, le titre. Ouais. Apré, na Freedom, lé la. Freedom osi, lé la. Atann nout tour osi, toujour la. Ouais. Épi sur Kanal Austral, épi Piment TV, nou voi aou souvan parske na in kou, la nuit, ou la pran in gitar, ou la fé in morso ésprè pou nou isi. Oui, moin la fé sa pou zot, parske, bon, ben, ou donn amoin in kout pous, mi donn aou in kout pous. Ah ben ouais, fé in ti morso pou nou. I fo nou solidèr. Ouais, é konm koi k'ou na le tèks fasil, ouais. Ou ékri vitman, ouais. Mé mi ékri vitman. La, par égzanp, la, sé in ti morso, moin la fé dé fraz. Hein. Mé si... Koman pou fé ? Sa mèm, ah, le morso, voilà, le morso Kanal Austral. Kanal Austral. Kanal Austral, lé la mèm. Kanal Austral, lé la. Kanal Austral, lé la. Kanal Austral, nou nana. Mé la, moin la fé dé ti fraz konmsa. Mé si fo ranpli ali, ben, néna pou ranpli. I fé in morso avèk. Voilà, alèz, pa de problèm. Ben, in zour, fé in morso, èk Kanal Austral, alor. Ben, i koné pa sa. Ouais, lé bon. Ou fé si Freedom. Voilà. Hein, poukoi pa si Kanal Austral, ben, lé posib ke mi pé mèt ali. Ah, ou na nou dakor, inkièt pa. Ah, ben voilà. Si ou dakor, pa de problèm, pa de sousi. Ok. Alors, Jean-René, avec ce clip qu'on vient de sortir, la, Bondié pini pa galé la, ou la poin rienk sa mèm, ou na dot morso ankor lé pa sorti. Hein ? Néna in pakèt morso lé pa sorti, ben, nou va sorti dan lé 2016 la. Ouais, ouais. Donk 2016, sé in bone ané pou ou, sa ? Ben oui, parske nou nora in best-of la. In best-of, voilà. Hein ? É pi apré, dot klip osi ? Ah ben, sé sir. Ouais, ouais. Ben, mi atann le best-of sorti, lalbom sorti. Ouais, ouais. Apré, ben, le klip i vien dèrièr. Ouais, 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 ouais. Ben, mi pran in pé le tan, i fé rien, mé dousman, dousman, li va vni. Ouais. Ou lavé dé albom avan, oparavan osi, non ? Ah ben, avan, moin lavé dé albom an solo. Oui. Déza, le promié, lé an kasèt, mi pans ke... Ah, i dat in ti pé, ouais. 91, 92, par la. Ah ouais, ouais, ouais. Ben, apré, le dézièm, té an, Lazèr té komans sorti. Ah ouais. É apré, bon, apré, ah, néna in konpilasion. Troi ou kat konpil. Ah, ou lé dan troi ou kat konpil, dé albom, ansuit dé konpil. Voilà. Voilà, hein. É pi la, apré osi lo konpil avèk Bondié Pini Pa Galé, ke ou retrouv sur Séga Family Volume 1. Volume 1. Sé sa, la. In ti koukou à Mustapha Badi, laba, ki fé kan mèm pa mal de bon boulo pou bonpé d'artis isi, hein. Ah, ben, Mustapha, sé mon prodiktèr, nou na plis 15 an ke nou travay ansanm. Ah bon, kan mèm, ouais. Ah oui, nou lé la dopi an 2002. Li, bon, aparaman, li dépas 15 an. Ouais, ouais. Mé nou lé touzour ansanm. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein. É d'ot projé ankor sèt ané, ékri ankor d'ot morso konmsa ? Ben, mi ékri toultan. Toultan ékri ? Parske la, déza, sak moin néna la, ben, mi fé, nora ankor d'ot pou fé ankor. Ouais, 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 hein. Ouais, parske sa, kan ou lé shantèr, ou la rant dan lo bin, i fo... Ah, fo bingn. I fo bingn. Fo bingn. É ou pou bingné la, hein, ou na savon, parske ou lé mizisien, donk ou na touzour in gitar ki akonpagn aou, ki èd aou in ti pé à écrire. Ékri pli fasilman kan ou na in gitar ke lé mizisien konm ou, parske ou lé in bon mizisien, ou lé in bon gitaris. Bon, ben, donk, èske li rann bien sèrvis konmsa pou ékrir ? Mé san gitar, lé in pé dir. In pé dir. Parske moin, par égzanp, kan mi ékri mon morso, la mélodi lé la. Ouais. La mélodi lé la, é lo morso i vien dèrièr. Ouais, ouais. Bon, na dé troi shantèr, pétèt osi i ékri lo tèks avan, apré la mélodi. Mé amoin, mi fé lé dé an mèm tan. Ah ouais, ouais, ouais. Ou konpran ? Ah, ah. Donk la, kan mi ékri mon morso, ben, la mélodi lé déza la. Dakor, alor, hein. É an parlan de mélodi, ou koné, isi dan lémision L'artiste de la semaine, sé in ti tradision toultan, oui, oui, konmsa. Fé in ti a cappella pou moin, konmsa, in ti morso konmsa, machin, in morso la bien marshé, par égzanp. Par égzanp, Atann out tour. Atann out tour, koman ou té fé sa ? Partou ousa mi sava, demoun i pas dovan moin. Na défoi mi di pa rien, mi préfèr pas pou in kouyon. Na in zour mi sava doktèr, na in fanm la vol mon tour. Li la ariv apré moin, oté, fanm la pas dovan moin. Atann out tour. Na lontan moin lé atèr la. Atann out tour, madam. Na lontan moin pou asiz la. Atann out tour. Na lontan moin lé atèr la. Atann out tour, mésyé. Na lontan moin pou asiz la. Ah. An plis, kan lo morso lé gayar, hein. Lé gayar. Ah oui, i èm bien morso lanbians, ouais. Ben, moin, mi èm ti morso konmsa, bann ti morso sinp, solman, ben, kan in moun i ékout, bon, li oi sak mi vé dir, li konpran, é... Ah, super. Na lontan ou lété la, in i pas, in i ariv, i pas dovan ou, ben oui, sé zistoir de la vi de tou lé zour, hein. Lé sinp, mé lé zoli. Ben voilà, voilà, voilà. An tou ka, Jean-René, mèrsi bien, hein. Ben, mi remèrsi aou, Jean-Claude, té fé plézir anou d'avoir aou zordi dan sèt émision L'artiste de la semaine la, mé si na kèlkin la bezoin, bien antandi, i pé kontakt KDM Family, hein, mé ou na in niméro osi, i pé kontakt aou évantièlman. Oui, ben, mon niméro sé 06 93 11 98 31. Dakor, alor, hein, konm dabitid, Richard i ékri a shak foi, konmsa, ou koné, hein, Richard, li, ou la mèm pankor di, fine komans ékri. Ah, fine abitié avèk sa. Fine abitié, voilà. An tou ka, nou artrouv la proshèn foi, lé bon ? Ben, mèrsi bien, Jean-Claude, é mèrsi Kanal Austral. Pi apré, dèk ou na in klip i sort, in ti évènman, in afèr konmsa, ou koné shomin isi mintnan, hein. Ah, ben, bien sir. Voilà, ok ? Pa de problèm. Lé bon, la, ben, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine. Pa la proshèn foi, hein, la semèn proshèn dan lémision L'artiste de la semaine.